Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sobat YouTube semuanya, jumpa lagi channel My Iniran ID. Ya, kali ini saya ada titipan laptop yang mau diservis. Itu seri Asus X453S. Jadi kondisinya ya seperti fisik ini, keyboardnya juga udah bermasalah. Dan dipastikan emang masalahnya di keyboard. Oh, ini udah mati kayaknya, baterainya habis. Ntar saya cas dulu. Jadi ini udah on, coba tes keyboard dulu. Oke, jadi enter tidak berfungsi ya. Kalau teman-teman lihat ini saya tekan enter. Enter dia tidak berfungsi. Oke, coba teks yang lain. Oke, huruf L juga tidak berfungsi. L. Oke, ini cuma sebentar fungsi. Oke. Di L dan enter tidak berfungsi. Spasi masih. Oke. Jadi ini emang harus ganti keyboard. Dan ini juga ada tempelan dengan lakban, itu udah hilang tombolnya. Oke, jadi memorinya itu 2 GB. Yang kepake udah 800 MB, itu udah setengahnya. Untuk CPU lumayan tinggi juga penggunaan USEC-nya. Kemudian kita cek dulu dia pakai Windows berapa bit. Oke, dia pakai 64 bit dengan memori 2 GB. Jadi ini sebenarnya nggak recommended ya. Untuk memori, untuk sistem 64 bit tuh sebaiknya di RAM 4 GB atau bisa di atasnya. Kenapa? Karena jika teman-teman buka Chrome ataupun Opera ataupun browser, itu penggunaan memori akan naik drastis. Saya buka Chrome dulu. Oke, saya masuk ke Ghost Mode aja. Teman-teman bisa lihat traffic memorinya udah naik 200 MB untuk satu tabs. Saya tambah tab beberapa, ini belum connect ke internet ya. Ini udah setengah jalan. Belum lagi kita buka beberapa aplikasi yang lainnya. Lagi jika buka YouTube dan lain sebagainya, itu kan memorinya juga akan naik. Nah, teman-teman lihat nih, saya lagi proses pendownloadan CPU Z. Dan kita lihat memorinya, udah nyampe 1,5. Jadi sisa hanya 400 MB memori, karena itu laptopnya jadi lelet gitu prosesnya. Itulah yang membuat beberapa aplikasi jadi stuck ataupun hang karena efek dari memori yang tidak mencukupi. Ini cuma tinggal 400 MB. Tentu CPU-nya malah jadi 100% ya. Nah, ini baru turun dan ini tetap macet-macetnya nggak stabil gitu. Karena itu untuk sistem yang 64 bit itu sebaiknya menggunakan 4 GB memorinya, minimal 4 GB. Cuma kalau direkomendasikan sih bagusnya 8 GB untuk 64 bit itu sekarang, untuk saat ini. Tapi kedepannya itu mungkin bisa berubah juga, mungkin jadi 8 GB minimal, karena kebutuhan dari aplikasi itu juga semakin lama makin bertambah. Jadi semakin boros memori, semakin tinggi, semakin versi software seperti aplikasi itu semakin banyak memori yang dikonsumsinya. Jadi untuk ngecek jenis memorinya DDR3L atau DDR3, kita bisa cek menggunakan CPU Z. Jika teman-teman nggak tahu ya,
Ini kita ambil yang zip aja, yang portable. Oke, jadi untuk portable ini tanpa harus install, kita bisa langsung jalankan aja aplikasinya. Jalannya sesuai dengan sistem pada Windows-nya, pakai yang 32 bit atau 64 bit. Sebenarnya ini bukan X32 ya, tapi X86 kalau 32 bit ini. Oke, ini tampilannya dia menggunakan Intel Celeron N3050. Semoga bisa kelihatan di lensa kamera ini ya. Dan mainboardnya memang Asus. Oke, jadi modelnya X453SA ya, bukan X453S. Sementara di labelnya itu 453S. Dan kita lihat di sistemnya 453SA. Oke, selanjutnya kita cek memorinya. Itu adalah memorinya JP-nya dari DDR3. Tapi untuk lebih jelasnya kita buka di SPD. Oke, jadi dia menggunakan DDR3L. Jadi dia untuk bandwidth-nya 12.400 atau 800 MHz. Kemudian dia single rank dan tegangan itu adalah 1,35 volt. Kita lihat 1,35 volt untuk DDR3L. Kalau untuk DDR3 dia hanya 1,5 volt, bukan 1,35. Oke, kita langsung ganti aja memorinya dengan 4 GB dan ganti keyboard. Ini kita bisa ambil data cek sebelum kita upgrade memori tanpa harus membuka casing atau hardware-nya. Dia bisa cek dengan SPUZ aja. Jadi buat teman-teman ya, kalau laptopnya cepat panas, nah itu karena ini nih, debu-debunya bersarang di bagian blade fan ini, ASF. Bila-bila kipasnya ini, itu yang bikin laptopnya cepat panas dan sering ngehang, lelet, itu juga yang kena sirkulasi udaranya tidak lancar. Ini nanti akan dibersihkan juga. Jadi buka memorinya itu harus lepas mainboard ya, harus lepas semua mainboard baru bisa ketemu slot RAM-nya.
Ini hasilnya udah kelepas semuanya. Jadi ngangkut sama wifi card tadi itu bautnya nggak kebuka, dan susahnya pada bagian apanya, display monitor, karena mepet ya posisinya ke ujung sudut ini. Nah, itu saya harus singkirkan dulu kameranya. Dan untuk RAM-nya ini dia, kita lepas saja. Oke, jadi RAM-nya tidak ada apapun. Oh, ini ada dia nih mereknya nih, PC3 1,35 volt, mereknya itu Apacer. Itu udah kasih pendingin ya, tapi dia kasih pendingin atau penutupnya malah bagian chipnya masih ketutup sama kertas. Taunya sekitar tutupan aja, kertas aja ya. Kita lepas saja ininya. Oke, nih deh memori lamanya 2 GB. Ini betul untuk apa sih ya? Oke, jadi ini harus dibersihkan dulu ya teman-teman, karena banyak debu. Kita bersihkan pakai kuas saja. Ini saya bersihkan dulu. Oke, ini udah saya bersihkan. Casing-casingnya juga saya bersihkan. Ini bekas-bekas apa, kayaknya serangga masuk ke sini. Masih ada kurang bersih karena di bawah lakbannya ya, bawah isolatornya. Jadi tampilan mainboardnya kayak gini. Jadi ini adalah prosesor, dan fan-nya ini ternyata hanya untuk meniup prosesor. Jadi heatsink ini nggak, istilahnya bukan setali ya dengan fan prosesornya. Jadi dia cuma memang benar-benar cuma meniup udara ke prosesor untuk membuang panas. Jadi dia bukan mengangkat panas tersebut, tapi hanya meniup. Jadi ya saya juga harus cek dulu ini pastanya udah kering atau bagaimana, karena ini keluaran 2015 ya, jadi udah hampir sekitar 10 tahun, 2015 atau 2016, jadi hampir sekitar 10 tahunan lah. Jadi harus cek juga kondisi thermal paste-nya. Udah agak sedikit kering. Oke, kita bersihkan dulu sisanya. Nanti saya pasang lagi. Nanti saya pasang lagi thermal paste yang baru. Ini saya lakukan pengetesan untuk memorinya, jadi masih disambung dengan power supply aja tanpa baterai. Dan ini fan-nya emang nggak berfungsi dulu karena kita masih masuk BIOS, dan terlihat itu memorinya udah kebaca 4 GB. Oke, jadi untuk pemasangan memori udah normal ya. Jadi sebelum pasang semuanya mending dites dulu memori udah berfungsi atau tidak. Walaupun cuman hanya dalam kondisi mainboard terbongkar seperti ini. Oke, nah ini udah saya masuk ke Windows.
Dan saya lihat untuk di task manajernya itu memorinya udah 3,9, jadi masih aman ya untuk penggunaan, dan fan-nya udah bekerja. Jadi ini udah normal. Sekarang tinggal masalahnya di keyboard. Jadi ini masih menggunakan keyboard dan mouse eksternal. Oke, dan cek apanya bentar. Untuk sistem propertiesnya bisa dilihat 4 GB 64 bit sistem type-nya Windows 8. Sekarang kita perbaiki keyboardnya lagi. Ini kan saya matikan dulu. Selanjutnya kita akan melakukan penggantian keyboard. Jadi ganti dengan keyboard yang baru yang ini. Ini keyboard baru, kondisinya normal. Ini harus lepas dulu tutup plastiknya ini dan pengunci keyboard ini. Jadi ini udah selesai kebuka semuanya dan saya bersihkan. Dan kenapa saya buka kuncian keyboard itu pakai solder, bukan ditarik aja kayak gitu. Nah, karena di sini bagian sini ini juga ada pin-pin penguncinya ya, teman-teman lihat. Nah, kayak gini. Nah, ini kalau kita tarik dia bisa patah. Jadi nanti kita nggak bisa ngelemnya lagi. Jadi kalau cuman di bagian pinggir-pinggir frame-nya ini yang kita lem, kita pasang lagi, itu keyboardnya bakalan ngelindung ke bawah. Ini keyboardnya bakalan kena gravitasi ya, jadi dia tuh kan ngelindung kayak gini. Jadi di bagian tengah ini malah tombolnya ini nggak keluar gitu, nggak nongol gitu. Bisa jadi dia datar aja kayak gitu. Nah itu kenapa saya usahakan untuk membukanya dengan cara baik-baik, gitu dengan cara dilelehkan dulu dengan solder, jadi agar bisa nanti dipasang lagi dan dikunci lagi di bagian posisi tengahnya itu. Kita akan coba pasang keyboard yang baru ini ke frame-nya. Ini hasilnya udah selesai saya pasang lagi, saya lem lagi. Saya menggunakan nih welding rod ya, plastik welding rod. Ini nanti kalau teman-teman mau lihat produknya seperti apa atau plastiknya seperti apa, nanti saya sertakan di bagian deskripsi video. Untuk ini biasanya untuk ngelas plastik biasanya. Jadi ini udah kuat, oke semuanya, walaupun kondisinya emang nggak rata ya, nanti saya bersihkan lagi sedikit. Oke, lanjutkan untuk pemasangannya, tapi saya coba tes dulu keyboardnya. Oke, ini keyboardnya udah saya pasang sementara, jadi kita coba tes buka notepad aja. Oke, enternya udah bisa ya, enternya udah normal. Kemarin kan enternya nggak bisa digunakan. Oke, kita coba.
Oke. Oke, sepertinya keyboardnya sudah selesai kita perbaiki. Dan warnanya ada satu lagi nih belum kepasang. Ini saya akan pasang bracketnya lagi. Oke, saya akan pasang dulu karena nggak mungkin saya bikin videonya juga menutup belakangnya itu. Jadi tetap pakai stick las plastik ya. Ini welding plastik namanya. Jadi ya untuk memperbaiki keyboard tanam itu memang butuh ketelatenan dan kesabaran dan ketelitian dan juga peralatan yang cukup. Jadi agar kondisinya tetap nongol. Ini masih rapi kan, nggak ada yang turun ke bawah. Kadang ada beberapa keyboard tuh yang habis dibongkar langsung turun bagian tengah ini, karena yang dikunci hanya bagian pinggir-pinggirnya aja, sehingga bagian tengah ini malah turun, jadi melendung ke dalam. Oke, jadi mungkin kalau terlampau panjang videonya juga banyak yang protes ya. Video terlampau panjang katanya kan. Oke, jadi cukup karena ini udah selesai, udah fine, jadi ini tinggal saya rakit lagi aja. Dan cukup sekian dulu videonya. Dan terima kasih telah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.